Fini? Bon, fini. Sa mo la, nou pou dir li risala. Le mo se risala. Le mo risala, nou kapav tradir li par trete. Enn lartik. Par exanp, mo swazir enn size, mo ekrir enn ti lartik lor la, 6, 7 paz, 10 paz. Mo dir, pou explik sa masla la. Alor, nou dir se enn risala. Alor, enn lartik inn ekrir lor enn size, so tit se risala. Sa risala la, li pe tret ki zafer? Li pe koz lor fiy, sa mo la nou dir li butlani, butlani da'wa, sa mo la se awwaliya. Alor, normalman, nou gagn hamza lor la. Awwaliyati an-Nuri al-Muhammadiya. Sa se tit liv. Kan nou dir fi, prepozision. Butlan, ena prepozision, nou pou li ale ze. Butlan, li exis, so lorizinn se B, T ek la. Da'wa, ena enn, nou ekrir da'wa koumsa. Sa enn lot signifikasion. Da'wa isi ve dir invitasion, apele, donn dawat, seki nou dir dawat. Me kan nou dir da'wa, koumsa la, se enn claim. Dizon, mo dir koumsa, mo pe fer da'wa, mo enn Sunna Jamaat. Right? Mo pe claim, mo pe deklar tel zafer. Alor, sa se le mo da'wa. Kan nou dir butlan li da'wa, le mo butlan, selon bann molvi, le mo butlan ve dir foste, mansonz. Le mo butlan ve dir, selon nou bann molvi, hein, mansonz. Savedir, se enn trete ki pe ekrir pou montre foste oubien mansonz. Foste oubien mansonz, ki zafer? Foste oubien mansonz, deklarasion. Da'wa. Ki deklarasion? Awwaliya. Awwaliya ve dir et premie. Ki zafer ki premie la? Nour. E ki Nour? Nour Muhammadiya. Setadir, se enn trete ki pe koz foste oubien mansonz de sa deklarasion ki dir Nour Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam premie. Wi. Nou molvi pe dir foste oubien mansonz. Nou molvi. Alor, li, li trouv zis de tradiksion pou le mo butlan. Zis de tradiksion. Mo demann mwa, sa bann dimoun la inn vinn molvi. Si demin, mo dir koumsa, be, le mo imam, ki ve dir imam? Ki ve dir imam? Hein? Celui qui guide, celui qui, enn sef, celui qui dirige enn dimoun dan namaz. Savedir, nou, nou aprann imam, se enn dimoun, enn gid, enn sef, parski nou abitie dir, iqtadaytu bihadha al-imam, nou abitie dir imamul anbiya wal mursalin. Wi? Me selman, dan Koran, inn servi, "Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin." Ki imam li ve dir la? Sa imam ki fer namaz la? Oubien sa imam ki sef dirize la? Ki nou ve dir la? "Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin." Isi, lemo imam vedir liv. Pa tande zame. Zot asize avek bann molvi la, la, zot konpran pa. Lemo imam vedir liv. Wi. Savedir lemo imam, parfwa ou pe servi avek signifikasion imam, sef, lider, me imam inn servi avek signifikasion liv osi. Lemo boutlan dan diksioner ena anviron dizenn definision, lemo boutlan. Linn swazir zis foste e mansonz. Kifer? Parski la pe prepar terin pou kraz latet Sheikh Abdullah Al-Alawi. Alor, bizin swazir tou seki pa bon pou dir ki linn fer la. Tou seki linn fer, bizin montre ki li pa bon, li pa korek la. Mem dan 10 signifikasion, ena wit bon ladan, ena de ki pa bon, nou pran zis sa de la mem, nou met lor latet Sheikh Abdullah Al-Alawi. Sa molvi sa. Sa nou apel molvi sa. Ay, bay, nou aksepte korek, foste, mansonz la. Dawa awaliya. Awaliyatin nour, nou dir sa se mudaf, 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 mudaf ilayh. Non? Awaliyatin nour. Muhammadiya ki ete la? Muhammadiya ki ete la? Alor, si nou get bien, li pe paret, kouma dir, la, sa de la, non, toulede ena al. Toulede ena al, toulede ena z. Fini kwinse? Pa pe kapav dir ki ete la. Mudaf, mudaf ilayh, non, parski toulede ena al. Ki pou ete al? Verb, si li ti verb, li pa ti pou ena al. Adjektif, non. Ki ete? Mubtada, khabar. Me si mubtada, khabar, alor khabar pa ti pou ena al. Hein? Ki ete la? Pa pe konpran. Sa molvi so travay, sa dwa konpran mwa. Molvi inn amenn zot dan enn plas kot zot pa pe konpran nanye. Si nou dir mawsouf sifa, ti pou marse. Al, isi ena al, isi osi ena al. Me nou rekwinse ankor. Lemo nour maskilin, Muhammadiya feminin. Wi. Alor, anefe, Sheikh Abdullah Al-Alawi pa'nn konn arab, molvi pe montre li arab. Sheikh Abdullah Al-Alawi pa'nn konn arab li, molvi pe montre li arab. Alor, ti bizin dir Muhammadiya, alor Sheikh Abdullah Al-Alawi, li ena dir Muhammadi. Get so la, fotokopi la. Donk, to ena enn fotokopi la. Get tit liv la, Risala. Risala fi Butlani Da'wa Awwaliyati Nuril Muhammadi. Ay, li dir Nuril Muhammadi sa. Ay, kom enn adjektif pou nour. Se sa ki nou abitie dir Nuril Muhammadi. Alor, lemo an-Nour, li maskilin, al-Muhammadi, enn adjektif, li maskilin. Alor, molvi linn trouv sa enn fot, linn koriz li, linn fer li vinn an-Nour al-Muhammadiya. Sa mo krwar dan Pakistan, linn montre sa arab la. Mo napa larab de vini la. Alor, kan liv la inn mete, ay, An-Nour al-Muhammadi, kifer ti bizin koriz li? Ay, alor, nou ena enn erer. Enn erer, nou, sa pa, wi, erer. Sorry. Me selman, dan Koran, Allah pe dir, "Nasiyatin kadhibatin khati'a." Nasiya, fron. Oubien sa seve ki la lor latet la, lafron la. enn expresion, enn fason pou dir, Allah, zour Kiyamat, pou donn lord farista pou trap par seve, par latet, koumsa pou zet dan Jahannam. Li servi sa. Bon. E kadiba, manter, koz manti. E ansam avek koz manti la, Allah inn koz khati'a. Lemo khati'a vedir fer erer, fer gouna, komet gouna. Ay. Sa donn nou enn lide ki enn dimoun kan li koz manti, anmemtan, li pou fer erer. Kan li koz manti, li pou fer erer. Kifer? Parski sa dimoun ki koz manti la, so servo mem fonksionn enn lot kalite. Kouma dir, kan li pe koz manti, tou so zefor li pe servi dan sa parti de so servo ki pe travay pou koz manti. Alor, li pa gagn letan, sa lot parti ki montre li zis drwat la, li pa, kouma dir, sannla la, li grosi, li pez lor lot la. Li anpes li rezone. Sitan li pe koz manti, par exanp, mo pe diskit avek enn dimoun, mo pe diskit, enn dimoun vini pran kiksoz depi dan mo pos, li ale, mo pa kone. Kifer? Parski mo latansion pe brak lor li. Alor, sa dimoun ki pe koz manti la, sitan so servo inn angaze dan koz manti, alor li pa gagn letan reflesi, trouv rezon. Alor li komet erer. Li komet enn erer, aster pou li kouver sa erer la, li kouver, koz enn lot manti, li fer enn koz, li koz manti, li ale mem. Seki pe arive la, la. Sitan inn koz manti, zot pe komet erer, alor erer, zot pe ale la. E zot pa le aksepte la. Zot pa le aksepte. Ay. Nou kontigne. Alor, nou gagn enn fraz koumsa. Nou pou lir li normalman, aydan. Lemo aydan vedir e osi. La ma'na. La ma'na, li pa fer sans, li pa donn signifikasion. Ki zafer? Li qawli haula, setadir sa bann dimoun la, zot parol pa fer sans, pa donn signifikasion. Ki sa parol la? Li dir nou, innal haditha ad-da'if al-isnad idha talaqqathu al-umma bil qabul, fayakun sahihan li ghayrihi, kama idda'ahu ba'du man kataba fi hadhihi. La, kouma dir, inn ekrir masala. Sitan inn abitie manz masala. Pa koumsa nou va dir masala. Sitan inn abitie manz masala. Ay, inn ekrir masala. Me an realite, li pa masala, li mas'ala. Ay, li bizin mas'ala. Sa hamza la, ti bizin ena. Si pa met hamza la, li pe paret kouma dir masala. Sitan inn abitie manz masala. Alor, mas'ala minal Hind. Ki ve dir sa? E osi, sa parol de sa bann dimoun la pa fer sans. Ki parol? Innal hadith, ki hadith ad-da'if. Enn hadith ki da'if, da'if dan ki sans? Da'if al-isnad. Enn hadith ki da'if dan so kote sanad. Idha talaqqathu al-umma, kan ummat inn gagn li, inn resevwar li, bil qabul, par akseptans, setadir bann ummat inn gagn kiksoz la, zot inn aksepte li. Fayakun, alor sa hadis la vinn sahih. Sa hadis la vinn sahih, me hadis la vinn sahih li ghayrihi. Li sahih an depandan enn lot. Kama idda'ahu, kouma finn deklare, finn pretann, ba'du man kataba, sertin de seki finn ekrir, fi hadhihi al-mas'ala, lor sa mas'ala la, min al-Hind. Alor, sa alim la, li pe dir ki konsernan hadith Nour, sertin bann oulama, depi dan Lenn, kan zot ekrir, alor, zot finn dir ki sa enn hadith, kan li daif, dan kote sanad, alor si bann oulama inn aksepte hadith la, alor sa hadith la, li vinn sahih li ghayrihi, setadir li vinn enn hadith ki aksepte. Alor, sa alim la, li, li pe dir, be sa parol la osi, li pa fer sans. Li pa fer sans. Apre, wa hadith awwaliyati an-nuri kadhalik. Alor, zot dir, sa bann oulama dan Lenn, zot dir, be hadith ki pe koz Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so nour, premie kreatir, li parey. Hadith la, li kapav daif dan kote so sanad, me bann oulama inn aksepte li, ummat inn aksepte li, e alor sa hadith la, li vinn sahih li ghayrihi, setadir li vinn akseptab. Apre ki inn explik, sa se explikasion enn alim. Sa alim la, se Sheikh Abdullah Al-Alawi. Enn alim, so resers pe dir sa. Alor, lerla li dir, Sheikh Abdullah Al-Alawi dir, fayuqalu lahu. Sa deklarasion la, se deklarasion de, sipoze bann oulama dan Lenn ki ekrir lor sa masla. Alor, Sheikh Abdullah Al-Alawi li dir, fayuqalu lahum. Alor, nou dir bann la, hadha, hadha, pou ki lafer li pe dir hadha? Sa. Ki sa lafer la? Ki sa lafer ki li pe dir? Sa. Sa? Masla la. Non. Sa prinsip la. Sa prinsip. Ki prinsip? Prinsip ki enn hadith, kan li daif dan kote so sanad, si bann oulama inn aksepte li, ummat inn aksepte li, li vinn sahih li ghayrihi. Li vinn akseptab, li dir sa prinsip la, sa sistem la, hadha la yantabiqu. Li pa aplike ala hadha al-hadith al-mawdu', lor sa hadith fabrike la. Lor sa hadith fabrike la. Kifer? Li dir, li'anna muradahum, le mo murad isi ve dir, parski sa bann dimoun la, zot anvi dir par umma, setadir kan isi zot pe dir ummat inn aksepte li, par sa mo ummat la, ki zot anvi dir? Zot anvi dir mujtahidun. Zot anvi dir bann mujtahid. Zot anvi dir bann mujtahid. Fadhkuru. Alor, Sheikh Abdullah Harari dir, alor, sit nou, fadhkuru lana, ay imamin, ki sa imam, min al-a'imma al-mujtahidin al-arba'a wa ghayrihim. Ki sa imam parmi kat imam mujtahid e bann lezot, qala bidhalik, ki finn dir sa. Enn kestion ki Sheikh Abdullah Harari inn poze. Li anvi dir ki sa imam dan sa kat imam la e bann lezot inn dir sa. Fa in kana indakum, si zot ena kot zot, nassun. Si zot ena enn nas, alor, li, li inn ekrir li, Molvi Sahab inn ekrir li, faz koumsa la. Me Sheikh Abdullah Hariri pe dir, fa azhiruhu. Met li devan, prezant li. Si zot ena enn nas, alor prezant. Apre, fraz la inn kontigne. Alor, zot pou get dan paz 14. Zot pou get dan paz 14. Molvi Sab dir, dan so text, dan so text, kisannla so text la? Dan Sheikh Abdullah Harari so text. Li pe demann nas. Li pe demann nas. Depi le kat mujtahid, depi le kat mujtahid konsernan se hadis. Alor, li trouv sa, kouma dir, enn zafer pa bon, dir subhanallah. Trouv sa enn zafer pa bon, dir subhanallah. Kifer, kifer, ki zafer ena pa bon la, la, la? Li dir nas ve dir inzonksion expres, lasours primer. Apre, met, I mean, Koran e Hadis. Savedir, pou Molvi Sab, nas ve dir Koran e Hadis. Inzonksion expres. C'est une nouvelle formule. Oubien omwin donn enn prev pou set nouvel formil. Subhanallah. Linn kaka mo, subhanallah. Ay. Letan ou al ouver enn diksioner, ou al rod lemo nas dan diksioner, ninport ki zanfan dan lekol li, lemo nas ve dir, bann liv lekol ki'nn prepare, ay, bann liv lekol, par exanp, an angle, an franse, lisez ce passage, read this passage. Alor, dan liv lekol, zanfan primer aprann, inn mete ladan nas, text. Alor, lemo nas, kan ou pran li dan so kote langaz, lemo nas ve dir text. Kan ou pran li dan kote fiqh, usul fiqh, lerla lemo nas, so pliryel nusus, ve dir enn text depi dan Koran oubien dan Hadis. Sa dan usul fiqh. Me dan arab, kom langaz arab, ou demann enn zanfan CP ki ve dir nas, li pou dir ou nas ve dir pasaz, text. Alor, Sheikh Abdullah Harari, li, li pe dir, si zot ena enn text, alor fa azhiruhu, prezant li. Li, li pe dir, be Abdullah Harari, li pe dir bann nas, nas ve dir inzonksion expres, lasours primer. Kot ena tou sa la? Molvi, li pe pa zis korize, li pe fer lotopsi la, la, mo nwar. Lotopsi sa. Hein? Kadav la ti enn lekor enn zom, li fini fer li vinn madam. Lotopsi li pe fer la. Li ti Mohammadi, li fer li vinn Mohammadiya, lotopsi sa. Konpran? Omwin, li ti atann dimoun la fini mor la, la, li fer lotopsi. Vivan mem, li pe fer lotopsi la. Me kan ou fer lotopsi vivan, mwa, mo bizin kondann dimoun la, parski dimoun la pa ti ankor mor, to'nn fer lotopsi, to'nn touy dimoun la. Seki bann la inn fer la. Sheikh Abdullah Harari pa'nn dir sa, se bann la ki pe deklar pas sa lor nom Sheikh Abdullah Harari. Se zot ki pe touy li la. Dimoun la vivan, zot pe touy li. Lotopsi zot pe fer. Aster, li dir, dan formil, dan paz 15, zot trouve la, dan formil, nou pa finn mansionn kondision mujtahid. Nou pa finn mansionn kondision mujtahid. Nou. Savedir, li pe koz pou li. Molvi Sab pe koz pou li. Me eski Sheikh Abdullah Harari li pe koz pou li la, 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 la? Li pa pe koz pou li la. Ay. Li dir, nou pa finn mansionn kondision mujtahid. Kouma posib Al-Harari finn dir enn soz pa depi so prop lopinion? Nou finn servi selman talaqqiyul ulama, talaqqiyul umma, talaqqiyul a'imma. Alor, enn blam depi Al-Hajjaj. Subhanallah. Si nou anvi pas SC, angle, franse, pran Molvi so liv, zot lir enn sel kou direk. Zanfan CP, donn li sa, travay kouma dir enn semenn, aplis, mo frer. Aplis. Angle, franse. Get zot dakor. Molvi sa. Aster li dir, si li insiste, alor nou fer demann a Al-Harari. Konpran la? Pe fer demann a Al-Harari. Silvouple, kot sa le kat imam mujtahid finn fer komanter konsernan hadis Jabir kom fabrike, feb? Sheikh Abdullah Harari fini gagn so wafat. Li pe fer demann avek Sheikh Abdullah Harari. Silvouple. Ale, dir mwa. Kan Sheikh Abdullah Harari ti la, kifer li pa ti fer demann la? Zot atann dimoun la fini gagn so wafat. Aster, nou dir, bon, challenge Sheikh Abdullah Harari. Kan li ti la, kot zot ti ete? Me zot pe azir parey kouma Wahabi. Tan ki Ala Hazrat ti la, lake la ti ramase. Ala Hazrat fini gagn so wafat. Aster zot sorti enn challenge kelkenn. Kan Ahmad Raza Khan, Imam Ahmad Raza fini gagn so wafat, aster li pe challenge. Bon. Nou retourn lor sa avan la, hein. Dan formil, nou pa finn mansionn kondision mujtahid. Kouma posib Al-Harari finn dir enn soz depi so prop lopinion? Konpran fraz la, se Sheikh Abdullah Harari, pe dir mujtahid. Get Sheikh Abdullah Harari so fraz. Li dir, "Fazkuru lana," sit nou, "ayya imamin," ki imam, "minal a'immatil mujtahidin," parmi bann a'imma mujtahidin, al-arba'a, kat imam mujtahidin, e li dir la, "wa ghayrihim." Sheikh Abdullah Harari, li limit li lor kat imam la, li. Li pa limit li lor kat imam. Li, li dir nou koumsa, kouma posib Al-Harari finn dir enn soz depi so prop lopinion, ki li dir, nou finn servi selman talaqqi, talaqqiyul ulama, talaqqiyul umma, talaqqiyul a'imma. Alor, Sheikh Abdullah Harari, li swadizan, swadizan, Sheikh Abdullah Harari, nou, nou pa finn mansionn kondision mujtahid, Sheikh Abdullah Harari, li mansionn kondision mujtahid. Eski li koz zis mujtahid la, li la? Li koz kat mujtahid e li dir lezot. An dot mo, Sheikh Abdullah Harari, li pe dir, si hadis la, hadis, li pa kapav hadis inn vini apre 300 bann ane. Li dir hadis, savedir depi lepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, sahaba, tabi'in, tabi'ut tabi'in, li kontigne, li vini mem. Nou dir hadis la paret dan Musannaf Abdul Razzaq. Musannaf Abdul Razzaq. Sa enn liv. Alor, nou dir, profeser Imam Bukhari, so profeser, so profeser Imam Abu Hanifa, so zelev, nou dir tousala, bien bon. Nou dir depi sa lepok la, hadis la dan liv Musannaf, li pran depi sa lepok la, ziska ki inn ariv lane 900 oubien 1000 Hijri, dan sa lespas letan la, ti pou bizin ena bann aimma mujtahidin, zot bann zelev, kouma Imam Abu Hanifa, so bann zelev, kouma Imam Shafi'i, so bann zelev, Imam Ahmad ibn Hanbal, so bann zelev, Imam Malik, so bann zelev. Alor, bann la ti pou bizin mansionn li. Alor, li pe dir ou, si ou ena enn text, prezant mwa li. Li dir ou mal la, li. Enn dimoun vini, dir mwa, "Be tou bann oulama inn aksepte sa." Dir ou, dir mwa, tou bann oulama, bay, be mo kone Imam Bukhari ena li. Be si to ena enn text, montre mwa li. Imam Muslim ena li. Imam Abu Hanifa ena li. Imam Shafi'i ena li. Nou vini mem, nou dir Hafiz Ibn Hajar Asqalani ena li. Imam Jalaluddin Suyuti ena li. Alor, ena boukou bann alim, ou dir mwa bann alim. Alor, mo dir ou, donn mwa enn. Donn mwa enn, ou dir mwa bann oulama. Ou dir mwa bann oulama, alor Sheikh Abdullah Al-Ghazali, li pe dir ou, be si ou pe dir mwa bann oumma, kan li pe dir oumma, get bien ki li dir la. لأن مرادهم, konpran bien. لأن مرادهم. Molvi Saheb ki li konpran la, لأن مرادهم بالأمة المجتهدين. Sa hum la, la, Molvi Saheb inn panse ki Sheikh Abdullah Al-Ghazali pe dir pou li, oubien li pe dir pou sa bann dimoun ki inn ekrir konsernan Nour Muhammadi, tousala. Li dir sa la. Text zot pa pe kapav lir. Zot fer lotopsi. Konpran depi lao. Sheikh Abdullah Al-Ghazali, li dir, أيضا لا معنى لقول هؤلاء. Sa parol ki zot pe dir, إن الحديث الضعيف الإسناد, enn hadis kan li daif al-isnad, si bann oulama, oubien si oummat inn aksepte li, alor li vinn sahih لغيره, kouma ادعاه بعض من كتب, sertin ki ekrir konsernan sa masla la depi Lind, zot finn pretann sa, zot fer sa dawa la. Alor, وحديث أولية النور كذلك, e zot dir ki hadis awaliyat an-nur li parey. Alor, فيقال لهم. Sheikh Abdullah Al-Ghazali pe dir, alor, kom repons, nou dir a bann la, هذا لا ينطبق على هذا الحديث الموضوع. Ki sa prinsip la, sa lalwa la, nou pa pou kapav aplik li lor hadis mawdou. Kifer? لأن مرادهم. Sa hum la, pou kisannla li pe dir la, la? Pou kisannla? Pou kisannla مرادهم la? An ourdou, nou dir ان کی مراد. Me sa ان کی la, pou kisannla li pe dir la? Molvi Saheb, li konpran kouma li pe dir pou zot. Pa sa ki Sheikh Abdullah Al-Ghazali pe dir. Isi, kan li pe dir مرادهم la, la, se sa prinsip, sa lalwa ki nou, oubien nou dir sa formil kouma Molvi pe dir la, la, hadis daif kan oummat inn aksepte li. Se enn prinsip sa, se enn lalwa, enn qaida dan hadis, oubien dan fiqh. Alor, li dir sa qaida la, me ninport kisannla nek fer enn lalwa met la sa, kisannla ki met sa lalwa la? Par exanp, kan nou dir pou aksepte enn hadis sahih, alor li bizin ena sa, sa kriter la, sa kriter la, sa kriter la. Me sa bann kriter la, kisannla ki etablir kriter la? Nou ki etablir kriter la? Non, kisannla? Hein? Bann oulama, bann oulama ki exper dan sa domenn la. Alor, koumsamem, sa prinsip ki enn hadis, mem li daif dan kote so sanad, si oummat inn aksepte li, inn, kouma dir, inn bien pran li, alor sa indike ki hadis la, li sahih li ghayrihi. Li dir sa prinsip la, se bann oulama ki met sa lalwa la, bann oulama inn met sa. Alor li dir, لأن مرادهم, sa bann oulama ki met sa lalwa la, kan zot pe dir oumma isi, zot pa pe dir ninport kisannla. Oumma pa ve dir, kouma dir, 10 dimoun jahil, non. Par oumma isi, zot anvi dir bann mujtahid. Setadir, kan enn hadis li daif kote so sanad, si bann mujtahid, zot dir ki sa hadis la, mem li daif dan kote so sanad, me li akseptab. Lerla ki li vinn akseptab, pa ninport kisannla. Alor, li dir, me si lalwa la mem inn inpoze par bann oulama, e bann oulama, zot pe mean, par oumma, zot pe dir mujtahid, alor li dir, me si zot ena enn text, depi bann aimma mujtahidin arba'a, e pa zis kat imam la, ena ankor bann lezot imam ki nou kapav apel zot bann imam mujtahid, alor amenn enn, donn mwa enn prev kot bann la inn dir sa. Alor, si ou kontigne text la, sa text Sheikh Abdullah Al-Ghazali la, la. Li dir, وهل تستطيعون أن تثبتوا ذلك عن أحد من أصحاب الأئمة الأربعة؟ Eski zot pou kapav prouv sa depi enn parmi bann ashab min ashabil a'immatil arba'a? Setadir parmi bann disip, parmi bann zelev de sa kat imam la, alladhina talaqqaw an haula, ki bann la, zot avan tou, zot finn pran avek sa kat imam la. Alor, kullu ma fil amr, tou seki ena dan sa size la, annakum wajadtum, zot finn trouv sa, hadha al-kalam, sa parol la, alladhi taqulunahu min kalami ba'd al-mutaakhirin. Se sertin bann oulama ki vinn apre, mutaakhir, bann apre, ki mansionn sa, mithl, lexanp de, parey kouma Az-Zurqani, apre ki li dir, wa Ibn Hajar al-Haytami. Wa Ibn Hajar al-Haytami. Sheikh Abdullah Harari presize Haytami. Wal Qastalani. E Imam Qastalani, alladhi huwa min ahli al-qarn al-ashir. Ki Imam Qastalani, li, ti enn alim dan lepok 10em siek. Wa ashbahihim wa man jaa ba'da haula mithl Yusuf an-Nabhani, alladhi huwa min ahli al-qarn ar-rabi' ashar, li ti dan 14em siek, wal Ajluni, wa Abi Bakr al-Ashqar, wa amthalihim, fa kayfa tadda'una anna hadha mimma talaqqathu al-ummah bil qabul. Li dir ou koumsa, se bann oulama ki vini apre, inn mansionn sa dan zot liv, kouma Imam Zurqani, Ibn Hajar al-Haytami, Molvi Sab ki li fer la, li. Get lor paz 15, lor paz 15, paz 14, paz 14. F, paz 14, F, li dir formil la fer konpran konsansis bann imam, otorite dan tou lepok. Ki li dir la? Konsansis bann imam dan tou lepok. Li dir sa la. Malerezman, Al-Harari pa dakor avek Imam Zurqani. Be Imam Zurqani vinn 10em siek Hijri, oubien ti vinn avan. Be pran depi 2em siek, 3em siek, 4em, 5em, 6em. Pou bizin ena bann oulama inn dir, non? Sheikh Abdullah Harari pe dir, me donn mwa text la. Pran depi zamann Musannaf Abdirrazak, ziska Imam Zurqani, omilie la, la, se enn text amene. Alor li dir, malerezman, Al-Harari pa dakor avek Imam Zurqani, Imam Qastalani, Imam Ibn Hajar. Ki linn fer la? Molvi ki linn fer la? Linn oule fer konpran ki Sheikh Abdullah Harari pa dakor avek Imam Ibn Hajar Asqalani. Pou kre sa konfizion la, Sheikh Abdullah Harari, li, linn presize Haythami. Li, linn mete Ibn Hajar, li aret la enn la. Pou fer dimoun krwar ki Sheikh Abdullah Harari pa dakor avek Imam Ibn Hajar Asqalani. Imam Ibn Hajar Asqalani ti hafiz, hafiz dan hadis. Setadir li, li ti ena kapasite dir sa hadis la sahih oubien li pa sahih. Konpran? E zot dir ou, se enn blam. Me pa Sheikh Abdullah Harari ki pe met sa lor kikenn. Zot ki pe met sa lor li la. Ya Ibn Hajar. Mwa, mo dir, pena mem konparezon avek li antan ki muhaddis, ni dan kote usul, lalwa, alor Al-Harari finn oubliye so limit. Al-Harari finn oubliye so limit. Ki zot fer avek text la, la, zot? Zot napa mem konpran text la. Right? Li mete ladan, talaqqiyul umma aprovab dan sak lepok. Se, paz 14 la, li mete se. Ariv lor paz 15, J. Li mete ladan, si imam kom Imam Zurqani, Imam Qastalani, Imam Ibn Hajar, Imam Yusuf, et cetera, pena lotorite parmi bann savan apre, bann savan apre, setadir mutaakhirin, alor donn lalis bann savan ki ena plis konesans e lotorite ki bann la. Ale, dir mwa. Me si enn dimoun nek poze enn kestion, enn kote Imam Zurqani, lotorite, Me par isi, ena enn Jalaluddin Suyuti, to dakor, to pa dakor? Imam Jalaluddin Suyuti, to dakor, to pa dakor? Li pe dir Imam Kastalani, par isi, li dir koumsa, be Hafiz Ibn Hajar Asqalani, li pa ti lotorite sa. Par isi, li pe dir Imam Ibn Hajar. Alor, li fer krwar ki Hafiz Ibn Hajar sa, an realite, pa li sa. Imam Ibn Hajar isi, se Ibn Hajar Haythami sa. Alor, napa mem konpran ki bann imam ki vreman lotorite dan ki domenn. Se ki sa, Sheikh Abdullah Haddadi pe oule fer konpran. Kan nou pe dir, dizon, fiqh, konpran bien. Enn masla fiqh, nou ena pou konpran masla fiqh. Kouma sa roule, sistem fiqh, kouma roule. Alor nou dir, nou al get bann oulama ki exper dan usul fiqh. Right? Nou anvi konpran enn hadis, sistem la kouma ete, alor nou al get bann oulama dan usul hadis. Right? Nou anvi konpran enn problem konsernan langaz arab. Alor nou al get bann oulama ki exper dan domenn langaz arab. Seki nou apel nahwi. Right? Alor, Sheikh Abdullah Haddadi pe oule fer konpran ki kan nou koz hadis, dizon nou dir Imam Zurqani. Imam Zurqani, li ti gran alim, pena dout. Me selman, Imam Zurqani, li napa ti ena sa metriz dan domenn hadis, kouma Hafiz Ibn Hajar Asqalani ti ena. Right? Sa metriz ki Imam Jalaluddin Suyuti ti ena, sa metriz la Imam Ibn Hajar Haythami pa'nn ena. Alor, Imam Ibn Hajar Haythami, limem dan konsernan plizier bann hadis, li pa'nn depann lor li pou dir sa hadis la sahih oubien li pa sahih, li dir enn tel, li dir tel zafer lor tel, tel hadis. Limem, li pe depann lor bann lezot. Me kan enn dimoun, li exper dan domenn la, li pa pou get enn tel inn dir sa, enn tel inn dir sa, limem li fer so zizman. Par exanp, Imam Abu Hanifa, rahmatullah alayh, kan li donn so verdik, li donn so verdik direkteman, li pa dir ou koumsa tel imam inn dir tel zafer. Li donn so verdik limem. Imam Shafi'i, li donn so verdik limem. Imam Ahmad ibn Hanbal, li donn so verdik limem. Alor, koumsa mem, Hafiz Ibn Hajar Asqalani, li, li donn so verdik. Kan li analiz diferan ransegnman ki li gagne, konsernan bann oulama, seki zot dir avan, lerla li, li tir so konklizion, li dir, be sannla, seki li pe dir la, li korek, sannla, seki li dir la, li pa korek. Parski li ti metriz domenn la. Alor, Sheikh Abdullah Haddadi, li pa pe dir ou ki li pa dakor avek Imam Zurqani. So kestion se, avan Imam Zurqani, hadis la sipoze dan Musannaf Abdul Razzaq, pran depi Musannaf Abdul Razzaq, 3em siek Hijri, ziska Imam Zurqani. Me omilie la, ena bann oulama ki'nn koz sa hadis la oubien non? Si inn koz sa hadis la, me kot text la ete, ki zot dir lor la? Li pa pe dir ou amenn enn text dir hadis la sahih oubien li pa. Li dir ou ki bann la inn dir lor la. Konpran? E la, get kouma molvi inn kwins Sunna Jamaat. Nou dir, Ibn Hajar Haythami, li dir lotorite, non? Li dir nou, Yusuf Nabhani, lotorite, non? Ok. Si dimoun la, li poz enn kestion, li dir, me Imam Jalaluddin Suyuti, lotorite oubien non? Lotorite. Right? Al ouver liv Allama Jalaluddin Suyuti, li sit sa hadis la, li dir, "ليس له إسناد يعتمد عليه." Sa hadis la pena enn sanad ki nou kapav fie lor la. Ki nou pou al fer sa? Ki nou pou al fer? Sek mo dir enn Wahabi, nou pe diskit avek li, li nek pran Jalaluddin Suyuti, so li, li met sa devan nou la, li dir, "Ala, Imam Jalaluddin Suyuti inn dir sa." Alor, nou pena enn lot swa apar ki nou dir, be, Hafiz Jalal, Imam Jalaluddin Suyuti finn fer erer lor la. E si ou al dir sa, ou al kwins li, wi bien. Seki vedir, pena okenn alim ki nou kapav swiv so parol la. Imam Jalaluddin Suyuti finn fer erer lor la. Alor, li dir, be mwa, kan mo pe dir, be entel finn fer erer, kifer to pe kondann mwa? Nou fini kwins nou. Alor, li napa ti enn size pou diskite mem sa. Mo redir, li pa ti enn size pou diskite. Dabor, get erer ki linn fer la. Ena enn plas li mete ladan. Si nou gagn li la. Exception depi règ zenerik. Get dan diksioner enn kou, hein. Zenerik. Mwa, mo kone dan fim ti ena zenerik. Hein? Get zot langaz enn kou. Paz 11, paz 1, 11, paz 10 e 11. Get anba ki li dir, nimero 1, hadis fabrike. Savedir lor paz 11, Sheikh Abdullah Haddadi, li dir hadis la fabrike. هذا الحديث موضوع لا أصل له. Swadizan Sheikh Abdullah Haddadi, li dir sa. Me Sheikh Abdullah Haddadi, li pa'nn dir sa la, li. Sheikh Abdullah Haddadi, li pe rakont seki bann oulama inn dir lor la. Pa verdik Sheikh Abdullah Haddadi sa. Sa se verdik bann oulama ki Sheikh Abdullah Haddadi inn dir la. Mo vini, mo dir enn dimoun koumsa, Ala Hazrat inn dir halal. Dimoun la, li ale, li dir, "E, Kali Mansour dir halal." Me kan mo dir halal la, mwa, sinpleman, mo sit seki Ala Hazrat inn dir. Si ou ale, ou al blame la, la, kisannla ou pe blame? Ou pe blam mwa oubien ou pe blam Ala Hazrat? Ou pe blam Ala Hazrat, parski mwa, mo dir ou Ala Hazrat inn dir. Alor, Sheikh Abdullah Haddadi, li pe sit enn alim, li pe dir ou, sa alim la inn dir sa. Ou vini, ou dir Abdullah Haddadi inn dir sa. Kan li dir sa? Akoz sa, mo ti dir, ناصية كاذبة خاطئة. Zot pou fer erer parski zot pe koz manti. Ariv lor paz 11, li dir, mem kom bann Salafiya, Al-Haddadi osi finn servi mem prinsip. Hadis ki raporte par Sayyidina Jabir radiyallahu anhu, lor Nour Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam, est un hadith fabriqué e osi pena so lorizinn. Hein? Li dir sa bout la, la, هذا الحديث موضوع لا أصل له. Swadizan li pe explik sa la, li pe tradir. Me kan Abdullah Haddadi inn dir sa, Abdullah Haddadi, li pe dir ou seki oulama inn dir avan. Hein? Aster li dir, alor relir liv ki mo finn tradwir an bref lor size Nour, kom premie kreasion par Ala Hazrat, e ranforsi ou iman e retir bann dout. Subhanallah. Subhanallah. Sa apel lotopsi, mo frer. Sa apel lotopsi. Savan dan bann lepok, savan dan bann lepok antik. Alor, kan nou dir talaqqiyul ulama, se enn prinsip ki met sir plas, pa par ninport kisannla, par bann oulama. Kan nou dir par bann oulama, kisannla? Selon sertin bann oulama, zot dir premie dimoun ki amenn sa prinsip la, sete Imam Shafi'i. Dan so liv Ar-Risala, li dir ki enn hadis, si zame arive li daif, dan kote so sanad, me si bann oulama, kan nou pe dir bann oulama isi, kan li pe dir oumma, li pe dir bann oulama. Kan li pe dir aimma, li pe koz bann aimma mujtahid. Parski bann la ki mie plase pou kone si pa sa hadis la, vreman li valab oubien li pa valab. Alor, pa ninport kisannla ki deside hadis la aksepte oubien pa aksepte. E lor la, Molvi Sab limem, linn ekrir ki Ala Hazrat Fazl Barelvi rahmatullahi alayh, kouma nou ti koze lot fwa la, Ala Hazrat dir, mazhabe asla avek mazhabe sani. Alor, Molvi Sahab limem li explike ki Ala Hazrat li dakor avek tou le de la. Me selman li dir ou meyer se mazhab asla, e selwi ki ena mazhab salim la, li pa mal. Alor, si nou met kestion la devan Molvi Sahab, nou dir Molvi Sahab explik li sa kestion, sa masla Nour Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, si nou pou met li dan de fason, enn aslam, enn salim, kouma nou pou bizin aksepte li pou apel li aslam, kouma nou pou bizin aksepte li pou apel li salim? Ki explik li pou li? Parski li fini dir mwa, kree, inn kree. Ou'nn fini dir mwa Nour, limier, se limier mem, hein? Inn mete ladan, limier, limier mem. Pa hidayat, non, limier, limier mem. Allah konpletman Nour, limier. Rasoulullah konpletman Nour, limier. Kanta pou Rasoulullah, nou dir konpletman Nour, nou aksepte, nou dir Rasoulullah enn lekor fizik, makhlouk. Me kan ou pe dir Allah konpletman Nour, ou kone ki ou ena dir la? Molvi Sahab, جائیے، جائیے پاکستان، ساتھ ساتھ پھر آئیے۔ Ou dir mwa Allah konpletman, seki ve dir Allah ena parsielman osi. Sa ena la pa koufr sa. Si enn dimoun dir Allah konpletman, otomatikman ena Allah parsielman. Ou gagn drwa dir Allah parsielman Nour oubien Allah konpletman Nour. Zot pe defann Ahlus Sunnah wal Jamaah swadizan la. Zot pe defann Ala Hazrat la. Alor, kan nou dir Ala Hazrat limem, kan li pe dir mazhabe aslam la, laba li mete laba, اس میں چون و چرا بیجا ہے۔ Li pa vo lapenn diskit sa size la. Kan nou pe pran li kote aslam, vedir nou amenn iman konsernan Nour, seki Allah e so Rasoul inn oule dir. Kan nou dir seki Allah e so Rasoul inn oule dir, nou pa mem tradwir li, nou les li kouma li ete. Kan li dir ou Nour, Nour, kan li dir ou khalaqa, khalaqa, bas. Me ou fini tradwir li, nou kree, kree, ou fini tradwir li, Nour, limier. Me ou nepli lor aslam. Ou nepli lor aslam. Ay. Kan ou vinn dan kote salim sa kou la. Kan ou vinn dan kote salim, khalaqa, ou tradwir li par kree. Me dan kote salim, khalaqa pa ve dir kree. Ou bizin donn khalaqa la enn interpretasion, selon Molvi so explikasion. Ou bizin donn enn interpretasion. Parey kouma li ti explike lor alif lam mim, si ou dir, ou tradwir alif par alif. Premie fwa mo kone tradwir alif par alif. Si ou tradwir alif lam mim par alif lam mim, alor sa aslam. Me alif lam mim par alif lam mim, pa'nn tradwir, bhai. Mo donn enn dimoun enn papie an arab pou tradwir, li kopie text arab la, li retourn mwa li. Li dir mwa, mo'nn fini tradwir. Mo dir, pa'nn tradwir, bhai. Mo'nn dir ou translate into English. Ou'nn kopie arab la, ou'nn donn mwa li. Alor, pou li, alif lam mim, ou'nn tradwir li par alif lam mim. Nou pe fer lotopsi la, mo nwar. Ankor pe badine la, lotopsi pe fer la. Aster li dir ou, si ou'nn pran alif lam mim kouma bann muhaddis, bann mufassir inn dir, alif se Allah, lam se Jibril alayhis salam, mim se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, alor sa, ou'nn aksepte alif lam mim atraver enn interpretasion, apel sa salim. Mazhabe salim. Ay, me inn servi dan hadis konsernan Nour, inn servi khalaqa. Me donn li enn interpretasion. Khalaqa la ki ve dir? Si ou dir khalaqa, ve dir kree, me ou pa'nn interpret li, bhai, ou'nn tradwir li. Konpran? Ou'nn tradwir li dan lot lang. E pou tradwir li, seki ve dir ou'nn konpran lerla ou'nn tradwir. Li nepli aslam, li vinn salim. Konpran? Alor, li dir mwa kreasion. Nour, se limier, limier mem. Pa hidayat, pa gidans. Finalman, molvi li mem li pa kone ki mazhab li pe swiv konsernan sa masala Nour la. Li pe swiv mazhab Aslam oubien li pe swiv mazhab Salim, li mem li pa kone. E ant le de bizin ena enn. Ant le de bizin ena enn. Zot konplik masala la, zot garde. Zot konplik masala, zot garde. Inshallah, sa repons ki zot pou gagne la, si vreman zot, kouma dir, zot gagn gou enn tigit, konpran gou, oubien zot gagn parfin enn tigit ilm, zot pou tourn zorey, zot dir, "Ah, la prosenn fwa, mo napa pou ekrir." Si zot gagn parfin ilm, zot napa pou ekrir enn lot fwa. Inshallah, sa repons ki zot pou gagne. Zot rant dan lak. Sa bann liv la, ki bann jahil pe dir enn travay nob linn fer. Enn travay nob linn fer. Sa Sunnat Jamaat so travay sa. Sa enn ti manke dan Sunnat Jamaat la. Tit la mem li pa'nn konn lir, li pa'nn konn pran. Text la mem li pa pe fouti tradwir li korekteman. Sheikh Abdullah Haddadi pe koz, get ki linn dir la. Linn servi muradahum, li anna muradahum. Li pe koz hum, trwaziem personn. Apre, enn kote, li pe dir fazkuru, deziem personn. Hum la, trwaziem personn, pou kisannla li pe dir? Fazkuru, deziem personn, pou kisannla li pe dir? Molvi pa'nn konpran sa mem, li pa'nn konpran sa. Kan li pe dir muradahum, sa hum la, Sheikh Abdullah Haddadi pe fer referans bann oulama ki met sa lalwa la. Kan li pe dir fazkuru, li pe dir konsernan, koumsi li pe adres a sa bann dimoun ki pe koz sa masala la, ki pe diskit sa size la. Right? Ala Hazrat inn fini gagn so wafat, nou dir, dan enn fason, selon nou interpretasion, lane ki Ala Hazrat gagn so wafat, sa lane la, Sheikh Abdullah Haddadi pran nesans, dapre nou interpretasion. Me Ala Hazrat inn fini gagn so wafat. Sheikh Abdullah Haddadi, plizier bann ane apre, li pe ekrir sa liv la. Kan li pe dir fazkuru, be Sheikh Abdullah Haddadi, li pe koz avek Ala Hazrat ki sa? Li pe challenge Ala Hazrat. Kan li challenge Ala Hazrat? Kan li challenge Ala Hazrat? Kan li kritik Ala Hazrat? Alor, dan text la mem, li pe dir, kouma sertin ki ekrir lor sa masala la, depi dan Lind. Kouma dir, zis Ala Hazrat ki ekrir lor sa masala la dan Lind. E si Sheikh Abdullah Haddadi ti pe challenge Ala Hazrat, be, li enn zafer ki pa rantre dan latet, kouma enn dimoun pou challenge Ala Hazrat, kan Ala Hazrat li fini gagn so wafat. E Sheikh Abdullah Haddadi, li pe dir, "Fa azhiruhu in kana indakum nassun," si zot ena enn text, prezant li. Alor, lozikman parlan, Sheikh Abdullah Haddadi, li pe koz konsernan bann dimoun ki ekrir lor sa size la, dan Lind. E kan li pe dir dan Lind, Hind la, pa neseserman dan Lind, me li kouver Pakistan osi. Li pe koz aziatik. Alor, ena boukou inn ekrir. Profeser Tahir Abdul Qadiri pa'nn ekrir sa? Profeser Tahir Abdul Qadiri inn ekrir. Bann Deobandi pa'nn ekrir sa? Inn ekrir. Ena ankor bann lezot oulama inn ekrir lor sa size la. Alor, kifer nou bizin pran Ala Hazrat e nou met li opoze avek Sheikh Abdullah Haddadi? Sa mem Sunnat Jamaat ti ena pou fer la. Pran Ala Hazrat, met li opoze avek Sheikh Abdullah Haddadi. Kan si nou ti pran Sheikh Abdullah Haddadi enn kote, nou pran Ala Hazrat enn kote, nou pran seki sa de la zot resers inn donn nou, inn met la, nou ti pou kraz Wahabi kouma nanye. Wi, nou ti pou kraz Wahabi kouma nanye. Me Sunnat Jamaat sa, li pa pou konpran. Li pa pou konpran. Alor pou li, kouma dir, pourvi to pran nom Ala Hazrat, Apre, mem to fer tou seki to anvi la, la korek pou li. Alor, mo ti pe dir zot, al vann dalpouri, aster mo pe dir zot, vann pistas. Wi, vann pistas, parski marsan pistas, li avoy so lame gro koumsa dan panie la, letan li tire, li tir de pistas, li met dan toryo. Wa, se sa.